Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak semua. Udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh. Uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak semua datai nusi ensera enggau jerita. Iya, tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai meri selamat lemai bala wai menyadi au nama berita bala kitai semua arap ke semampai bulih pengelantang bulih pengerai sereta mujur belama ba semua pengawa ka dikereja kitai. Nyadi bala wai menyadi begulai baru kitai lemai tu au baka selama mega mendingka Tampung Ensera Beredai dara ulak mulai kitai kujung ke agi ba tusun kelima. Au meri selamat datai selamat bekelala mega ngagai bala menyedi kitai ke baru datai baru sangkai baka kelemai tu mega ba channel YouTube Anak Temuai. Au tu mah palan ensera kitai. Lalu berengkah kitai bala wai nyedi sayau ke data internet kita nya deh ngambi ke nya tadi. Bisi dikena kitai nemuai sangkai baru ba channel YouTube Anak Temuai tiap-tiap lemai. Laban ukai semina nangka tu aja Ukai semina tu aja mah ensera kitai. Agi bedau ensera kitai ke bukai au tang belubah mah kitai enda pia. Udah tembu siti siti ga bekenya iya beripi iya nyamai ninga bala wang nyadi. Au beri besai agi speaker kita nih. Ngambi nyemetak agi nyamai agi ga ninga lagi. Aa nyadi ba tusun keempat aku ninggal kitai senentang tudah beredai iya ke rembus ke menua orang menya. Tinggi juau-juau din datah nya din rumah panjai orang Belawai nyadi. Nibuh ke utai bukai au, tiang tanju rumah panjai orang nya tak mesai batang pengerawan sepun deka bulih sepemerap. Lalu pia mega, lebuh tudah beredai ke dibai orang niki tadi ukai enda tinduk iya di Tak nyandiah di tanah nya din mah nyadi dipeda iya tak pun pengerawan meh nya. Nyandiah ninduk diri empu laban hari ke malam tena nyangka sekali kali gian tadi nadai ngadang endur iya bemalam malam nya mega ko ensera endang sigi rumah panjai orang. Nyadi semua gelegar ruai dinding ujung bilik Tanju meh nya, bilik besai enggau dapur sadau mega. Endang digaga ngena kayu segala magang. Tang mah. Baka ke diselap orang ngena daun kayu. Bala wan nyadi rau meh nya dia daun mati deh. Nyau ngenung tudah berdai tu. Lebuh ke makai lemai nya dia da ai makai pagi nya da dia da Berdai tu bisi dinah kurang utai dempa tadi. Tak buah magang-magang nya. Laban ngesai perut diri amat lapar tampa aja meh nya masuk enda tuda berdai tak ni bansa buah kitai de. Bisi magang nya dia ko ensera. Iya meh lebuh udah tembu ngintu diri pagi nya, nya baru Sida sebilik entadi lalu ngerandau berdai lalu pansut keruai baru bala sida entadi. Bala orang rumah panjai ke bukai pen sama pia mega sama datai ga bebai pangan diri duduk nunga tudah berdai temuai baru datai. Iya mah lebuh maya orang rumah panjai udah terenah duduk nya baru apai tuai orang Eka ngelalu ke penatai tudah berdai enteri bejaku enggau bala mayuh. Au, lalu bediri dia. Baka kitai ke baum nya, di ruai mah bala wai nyadi baka nya di rumah panjai ne. Ha terubah iya meri selamat pagi ngagai bala kitai serumah baka ke pagi tu. Pelaba ke aku tentu neh semua kitai serumah deka ngelala bisi nya tekenyit mega meda penatai. Endu anak mensia tu. Laban enti ngelama tu nadai kala kitai ditu nerima temuai kelebih agi ari purih anak mensia. Pia ku iya ngepun ke jaku keterubah iya pagi nya. Nya meh bala sida ke bukai amat tak begedumu-gedumu pangan diri ni ke betelai meh nya. Bisi mega nyengala di dinga ne sida ke betelai enggau pangan diri. Apu. Kati ku anak mensia tu tau datai ke menua kitai kitu. Enggau. Pia ku sida ke lelaki. Enda nemu. Engka endang sigi bala aya tuai rumah nya kini. Pia ku bala sida sekeda ga nimbal. Bala sida ke indu pen enda tinggal mega berandau sida enggau pangan diri. Wai. Bajik endar anak temuai ke baru datai tang sayau mah. Laban nya ke anak mensia. Ii nya meh ku aku. Tau amat nya dambi ke menantu deh. Tang enti ke ngelama tu te nadai kala idup anak mensia. Enti sema rembus ke menua kitai kitu. Tu nya lapa gia ulih meda rumah panjai kitai pia ku bala sida ke bukai au. Nyau berandau ke beredai sida reti bala wang. Au enda lama udah nya dia daki tuai re nya tadi pan lalu bejaku baru ga enggau bala sida serumah nampung jaku iya ke keterubah tadi da. Au nyadi ngambi ke bala kitai serumah nemu aku mah iya ke ngemai temuai tu datai. Endang sigi temuai aku lalu ukai orang bukai pia ku iya. Nya meh bedai lalu tekenyit tak tegepang asai dalam ati nya din. Mali ai ngagai aki tuai enti tentu ke endar. Tang mah bala wai menyadi. Ukai kitai enda nemu enda pia. Lebuh maya tudah berdai tu tadi ke tesat laban ke nitih ke apai tuai orang berari ke ngangau kia. Enda sebaka gamal. Bah. Sapa ga. Agi tuai nya bala wai nyadi enggau sapa mega tuai rumah tu alai iya ke madah diri empu bala berdai empu. Berdai semimit pan enda mia ngelala. Lalu angkat tudah berdai. Lalu bejaku gia enda nganti aki tuai orang nya ke meri awak ngagai iya da. Laban ke deka nemu meh nya ku jaku. Apu aki. Sapa nuan tu? Lalu sapa mega kita serumah tu da dini endur menua kita tu? Nama aku nadai ga kala ninga bala sida aki, sida ini, sida indai enggau apai madah kami tu bisi bala di menua bukai. Kelimpah ari di menua Wong Nyekang Batu Galang Melintang enggau Kebong Begenilong nya da din. Pia ku. Berdai nanya tadi. Endang jelan iya tanya. Nya. Ngagai bala kitai ke baru ninga ke ensera tu baka kelemai tu mega. Nyadi menua Kebong Begenilong endang menua apai iya empu apai Berdai ke benama Bujang Juak Tisik Temaga menua Bonso Ikan. Lalu di menua Wong Nyekang Batu Galang Melintang nya meh menua ini ke embiah. Menyadi. Aki ulak raja ikan empu iya nya aki tudah berdai apai bujang juak tisik temaga. Baka nya iya nyadi ke ku enda madah ngambi kitai tadi au baka nya enda pia sanu pia ku kita. Au ngelala meh kita diatu dini endur menua ke bisi dikenang ba ensera kitai tu au. Ninga tudah berdai tu tadi ke ngenyampat nya menyaut. Nya baru aki tuai ra nya lalu madah ke iya. Nyadi leka jaku tauka buah runding ke deka dipansut ke iya lalu tejanggal nengka nya aja laban iya nyau kiruh nanya au kiruh nyaut tanya berdai tu tadi. Nya mah nuan enda sigi ukai orang bukai da endu uchu tang mah bala aku empu ngambi ke nuan nemu. Semengat aku eka ngangau ke nuan berari ngelama tu. Eka dititih ke nuan nyentuk ke nuan jauh tepejuh tesat ke kuak kampung. Lalu datai sangkai di menua kami tu ditu. Nyadi aku tu mah aki nuan laban nuan ke lalu apin kala betemu enggau aku nya alai nuan enda ngelala. Aku tu mah dikumbai orang begiling. Pia ku iya nya. Tentu bala kitai ingat sapa begiling tu. Ke bendar iya. Nya mah apai ini engkerutak da enggau ini buan. Agi kitai ingat sapa diku nya. Nya. Tudah ranggau menyedi sapit tudah berdai ke suba da. Pen bulih duku nyabur mah kengkang pinggang diberi Nya agi begiling tadi tang diatu berdai dikangau ke empu ke menua sida. Lama tudah berdai enda bemunyi tenda mengkeretik nadai nyaut seleka mukut iya. Lalu pia mega uchu ngambi ke nuan nemu tau mah menua ke dikumbai orang Tapang Meranggang Gegitang Diayung Remang menua Bunsu Nyumbuh. Tu mah peturun kitai. Lalu aku enda sigi udah parai mah di menua kita nya din di Emperan Kelindang. Lalu pulai ke menua asal aku kitu. Sigi bisi tuju le uchu ah lalai aku ke ngangau ke nuan kitu. Pia ko aki tuai orang nya madah ke diri empu lalu madah ke menua. Au nya mah nemu mah tudah beredai udah nya. Iya tadi tak nadai nyangka nadai ngadang diri empu. Udah datai sangkai ba menua niang aki iya empu mega. Nah wala wai nyadi. Benasit meh berdai kitai tu enda pia panjung ke iya tadi. Endang sigi setengah purih anak mensia setengah purih busu antu tauka jelu busu ikan juak da apai bujang juak tisik temaga. Au ninga tuai rumah sida tadi au begiling tadi ke madah ke Anak temuai au. Anak mensia enteri ke datai dia endang bala iya sida serumah ke bukai nadai ga jaku enti ke ngelama tu enda sigi enda idup ah enda pia. Enda sigi diempa sida kini dibunuh kini. Ti sema anak mensia bisi rembus ke menua sida kia enda ibuh ke niki rumah panjai ko ensera. Enti bisi mansa menua nya Sebelah pendai, sebelah ujung bilik tauka sebelah temuda sida enda sigi ditaga magang nya bala wang nyadi. Laban beredai sekumbang iya ke duduk di ruai nya dia, dia da meda mayuh amat entu pala tak digitang orang manah tu. Ba puak ruai nya datah nya din tak dikelalin manah nya rotan wi sega deh wi sega ku kitai tadi antu pala magang. Baka gaya rumah panjai kitai kelia mah. Ti sema orang nya endang bujang berani tauka ketuai kayau. Enda sigi mayuh antu pala enda pia tak betekitang aja nyatah nyadi baka nya. Kelebih agi ba aki dia empu ba ruai dia. Aa nyadi randau sida sebuat enggau sida serumah mega nyangka nya aja mah laban tuju alai begiling tu tadi. Iya ke ngemai uchu iya berdai pansut ke ruai enda sigi deka madah ke sapa bagi berdai tu. Enggai ke pegila lusa udah nya ila berdai tu enda lantang mah sekumbang iya ke nguan menua nya diau nyemilik sida aki begiling tadi. Tang nama enda kini tuju tauka kebuah alai begiling tadi ke ngasuh uchu indu tadi au berdai da datai gia da sigi bisi kebuah bisi tuju na pia ke nya men sera. Nyadi bala wai nyadi dilengka kitai dulu mah sempa rampa pinang sekelambang singkang mah tudah berdai ke rembus ke menua tapang meranggang ga gitang ayung remang da menua bunsu nyumbuh tadi kitai nyau pulai dulu sesingkang nguing ke belakang ngenang bala sida indai merai iya ke tinggal di menua anak mensia di baruh nya din au di rumah panjai iya ke betuai ke rumah undap di emperan kelindang nya din. Au laban tudah ranggau tu tadi ke nadai ga maya nya di rumah panjai Laban iya mega bisi batang pejalai kediri empu bala wai nyadi orang bujang nya eii anang kitai au. Enda sigi jarang amat iya tadi natam diri empu tauka diau di rumah panjai. Enda sigi suah bejalai suah belelang tadi. Nya alai iya tadi. Lalu diberi aki enggau ini ambi ango cheling tadi. Gela iya. Ranggau bujang lelang matau menua pia ko. Tang. Bisi bala wai nyadi. Kitai ngenang tudah ranggau nya udah tu ila. Au ba siri ke empat tauka tampung ke empat. Ensera Bujang Juak Siak Temaga. Udah tembu ensera Berdai Dara Ulak Mulai tu. Ila kitai deka ngenang. Enti aja au. Nya pen manah mega ngenang pendiau pendiau pengidup Ranggau ke deka ngiga bini ila. Diasuh antu meh nya. Nyadi gaya hari di menua Emperan Kelindang baru deka ngalih ke lemai bala wai nyadi baka nya meh ko ensera. Enti di menua busu antu tauka jelu enti malam di menua anak mensia enti siang baka nya. Nyadi lemai nya lebuh maya tudah berdai tu au tudah indai merai tu tadi ne indai berdai tu deka nurun nyawa mandi nya dipendai nya din. Dia da ini kerutak tadi ngangau ke iya ari bilik sepiak. Bisi dia nuan nya uchu. Enti sema nuan ka nyawa lagi. Emai tu kini nganti aku. Lama enda ga aku tudah enda mandi. Dai iya. Pia ko ini keruta. Ninga tudah merai tu dah. Lalu nyaut dia. Au nadai salah nya dini. Belubah mah nibuh berumban. Nganti nuan ga aku tu. Nyadi aku tu ka pasut keruai dulu. Lagi aku nyawa kena genuk ke dah. Pia ku tudah merai. Dinga re rejat kaki tudah ini kerutak ari sepiak nya dia. Nyadi nitih gaya hari sebaka-baka kitai mega. Makin hari kitai tadi makin tuai makin besai enda pia baka nya mah. Nyudah bungkuk endar belakang tudah ini kerutak bala wai nyadi. Udah tuai endar. Aki kuche pen pia mega. Tusah endar kitai ka meda iya mindah ke tanah au. Tak pemadu iya mah. Tudah tuai tadi ke turun ke babas. Iya meh utai lelak diau di bilik tadi. Pansut gia ke ruai. Pansut gia ke tanju nangka nya aja. Segi enda suah bujang juak siak temaga enggau merai tadi. Mindah ke bukai. Nangi ke enda dapat. Enti jai nasit tak bebadi nyawa pia ku jaku nadai orang ngemata nadai orang meda. Haa nyau mah tudah merai tu tadi seraya ke ngembing ining kerutak mandi di pendai sida di emperan kelindang lemai nya tadi. Nyadi bujang juak ti siak temaga enggau entua iya ambing baka selama mega enggau menantu tuai rumah undap empu ke benama Juna enda sigi ngenan panjuk sida tiga. Nyuka tiap hari deh ko ensera bagas enda sida tiga nya nyadi endar begulai pengan diri begiga ke lauk. Iya ga bidik endar. Tak jarang ah. Sida tiga tadi ika pulai jari puang tadi. Enda sigi bisi utai di bai. Ti jena dia enda ulih angkut sida tiga enda ulih bai ne. Ngangau sida serumah baka nya baka selama. Aaa tudah Cheling benung kisuk ga di dapur nya dedin nanggar kasi dia. Nyadi lemai nya. Tak nyilu isi tudah tuai nya lia enggai dibai merai tadi mandi di pendai ne. Bisi meniga hari tudah tuai tadi ke udah enda dapat tak chelap angat. Baka nya iya pedera ringa ku kitai. Lalu bekindu dia tumu iya mandi lemai nya agi ga chelap. Nyadi sekumbang ke bekindu tadi tak duduk entap tudah Cheling tu. Nunga api ba para eka udah didup ke iya lebuh ke deka nanggar ke asi tadi. Lebuh mata iya ke merening ngagai daun api ba para nya dia tena mukai mukai dia dia ngasai kediri empu bisi tepeda ke rumah panjai orang lalu bisi tepeda ke uchu indu iya tadi ke benama Berdai. Tak benung duduk betenun ba bilik besai bala wai nyadi. Nyadi bisi pua kumbu selambar udah tembu tak di anchau manah nya tadi ba bilik besai manah amat peda tudah Cheling tu dah. Nyunda berasai nguansut ke jaku munyi tu. Ngapu meh iya tadi. Apu chukup landi meh uchu aku tu betenun nya deh. Tang dini ga menua alai uchu ku nya diau. Tu nya nyuka dua minggu tudah uchu aku tu ke nadai pulai nadai temu berita. Dini meh endur uchu aku tu tadi eka diau diatu dah. Pia ko tudah cheliang nya. Reti bala wai nyadi lemai nya tudah cheliang tu bisi tepeda ka pendiau pengidup uchu iya berdai. Ari ayuk daun api di para dia. Nama agi deh. Lalu rauh-rauh metudah tuai nyabak bala wai nyadi. Laban ke sinu pia chukup lelengau enda ke berdai tadi. Ka ngangau ke merai tadi tauka laki iya ambih nadai murah ninga. Lebuh orang nyudah mindah magang ka iya aja menguan bilik sida lemai nya. Ha ninga tudah cheling tadi ke nyabak. Nyau begau sida serumah kelebih agi aki kuching empu laban iya bisi di bilik sepiak. Lalu nanya iya. Nama pengawa nyuai nya jenyu. Ka nyabak lemai hari baka tu. Nama nya bisi pemejik nuan pia ku iya. Ninga kita jaku aki kuching tadi. Nanya siku nya nama pengawa nuan dendu pia ku iya. Bisi pemedis. Alai tak rauh-rauh nyabak lemai tu. Ha pia ku jaku iya sigi munyi iya. Laban tudah tuai ke kelalu tuai ngeli nyu abih rarah tingkil magang nyu tengkelup dalam. Nya alai jaku munyi nya tadi. Nyau bendar kitai mending baru kitai nemu nama jaku ke di pansut ke iya tadi. Lalu pansut ne tudah tuai tenangkap nega tulang diri empu mah. Laban enggai nyadi bejalai beruai deh. Lalu tayuk iya sida serumah ke bisi pansut sebelah ruai nyedia lemai nya. Kangau ke iya lalu tunjuk ke iya ngagai bilik sida. Ambing enggau cheling empu. Nyau bala sida serumah ne bala sida ke regas agi peda iya sida indu enggau lelaki. Lalu tama ke bilik. Lebuh sida ke datai di dapur dia ada sida bisi meda cheling tadi. Benung nyabak ne. Tak dugau-dugau nunga para tadi. Tanya sida lalu enggai ga nyaut. Au. Nyau pemuas. Datai tudah merai enggau ini ini kerutak tadi. Lebuh ke mandi pia ke nyawa dipendai sida. Nyo kesal asai ati seduai laban meda sida serumah tak mayuh berebut tama ke bilik sida iya empu. Nama pengawa indai nya dia. Tu nya kami serumah ke nyau begau pia ku tudah. Merai bejaku. Abah menyuan ai. Nama pengawa indai nyuan. Pia ko ini kerutak udah nya ngansak merai lalu tama merai tak belanda ke bilik nya kin. Nyadi genuk yang tadi tak dingkai ba tempuan laban ke beguai enda dibincing iya tama ke bilik nya kin. Lebuh ke datai di bilik bala wang nyadi dia iya bisi peda ka bala sida ke indu Sida serumah empu benung mangku indai. Nyadi, lebuh maya merai tadi ke meda gamal indai nyau pucat kelat, luput indai bala wai nyadi enda nemu utai, enda nemu orang. Nyau benda sida ngidup nyengkaum merai empu ka. Nya bala wai nyadi. Di ditata ka ai ba pala tadi empungas sida memua tudah cheling. Tang lalu enda ngeleda. Tak diuntu sebelah tubuh, sebelah belakang. Enda medani. Nya. Kati ko runding kita bala wai nyadi. Digama isi tudah cheling tu angat endar ga. Ukai ga ketegal iya tadi ke udah bediang. Au ba api tu. Ukai reti tadi udah bekindu ga lemai nya. Tang laban sigi ke Udah chelap angat, ci meniga hari tu udah. Kati kerunding kita, nama penyedi tudah cheling tu, indai merai? Ini berdai enggau ranggau. Idup tau ke enda kini iya ulih ngeleda. Nya bala wang nyadi. Enti aja au laban pia mega ensera beredai dara ula mulai baka kelemai tu mega kira ke dilengka dulu nangka tu mah au. Sigi baka iya ama belala ama enda kitai ninga tang pelaba ka aku sigi belala belama kita ninga ti kita bereti ka. Takah sehari meh kitai au laban kadang aku tadi tau kana temuai kitai jarang enda bisi awak kelantang ti baka ngelama tu. Sigi tiap lemai aku nampung tang tu takah sehari tang anai irau ensera kitai tu sigi ditusi sigi dikeluarka aku datai ka abis laban aku nemu bisi bala kitai ke rindu. Ninga ke ensera tu seruran nganti tampung iya mega. Au. Nyadi ba tusun ke enam udah tu ila meh kitai deka nemu sekali ke cheling tadi idup tau ke enda. Au lalu enda ngeleda lebuh ke digerak sida serumah tadi. Laban keluput kelalu bendar nyabak pia ke tekenyit enggau nanggung pengelengau meh nya dalam ati iya din. Ika lama udah bekupan di dalam laban bisi meda pendiau pengidup uchu iya berdai. Di menua orang meh nya ku iya. Enda iya ngelala di menua nya. Tak benung betenun. Laban nyadi lalu ba tusun ke enam udah tu ila mega kitai deka nemu nama tuju begiling tu ngangau ke uchu iya berdai ngenyauh nya ke menua sida di Tapang meranggang au ke gitang ayuh remang menua Bunsu Nyumbuh. Sigi bisi kebuah, sigi bisi tuju utai ke nyadi ba ensera enda pia. Au nya aja bala wai nyadi. Arap ka bala kitai enti meruan nyukung aku, meruan nyukung channel youtube enda temai tu ngambika aku enti ulih nerus pengawa aku ransing agi ati nengkebang lalu nusi ka kitai ensera kitai Iban au. Tau share mega link video ensera kitai tu ngagai bala kitai ke bukai. Ngambika bala sida enteri sama bela empi ninga sereta nemu channel youtube anak temuai endang sigi palan ensera kitai au merindang kitai ngena ensera enggau jerita kitai iban. Nya aja bala wai nyadi meri besai terima kasih sekali agi ngagai bala kitai ke udah ninga nganti kitai ke betemu baru begulai baru ba tusun ke enam udah tu ila. Nya aja. Udah abis dia agi belala amat mati kita enggau ini kita tu dinga. Datai baru enda nya semua rau uji ke kitai ensera enggau jerita.